Itu kok ada dapurnya? N1.
Dari jalur 1 persiapan KA 6064 B hingga luar Subayadi diizinkan berangkat. Jalur 6 jalur 6 Bekasi lewat Buaran Klender Baru jatuh Kerajim Bekasi. Masuk di jalur 6 Kabupaten tujuan Bekasi. 2 timur hati-hati kereta api melintas langsung. 2 timur kereta api melintas langsung. Masih tersedia di jalur 5 tujuan Kampung Bandan via Banten Senen berangkat untuk bergantian jalur terlebih dahulu. Jalur 4. Halo guys. Tidak berpenghuni. Satu daerah barat terjadi kereta api melintas langsung. Lapangan timur ada kereta kita selamat timur hati-hati.
Satu barat terlihat kereta api melintas langsung di jalur satu dari arah mana kereta api melintas langsung. Jalur satu dari kereta api melintas langsung. Kalau kita mau juga Bekasi, bagian berada Bekasi, juga Bekasi.